어머는 그거 이제 갈려. 마야. Ya apa sih nol di ya apa nol kacung mana apa mau bazar thangkur ko to kwak jage kho ko apro sing bazar thangmani tan hike prai 3:30 laikha 3:30 khomen thingam thang apro kwak jage kho apa wati jawai chong wati jawai chong hau sing wati bising layo aga tabo firok mani sing prai 4:30 o ba 4:00 5:00 kasak no sing or sok paja ko paja angkai mulai malai liya ma haing lai kamai kata apa yang thangmen lama mo tabo yang tham nogoro thangmani lama ta ko gadi bai lasui hati chalai ma lama abo he ta ko mo yati bulagati bu thangmono yang bisa bosur bebak thangmono yang joto digel pau bahki kuak apa wati bagi kuak kana tam mo wati tini bisi wati theme banya kuak ha heta angka bu phangro bo agi ketirok tongla apung bo kuk lama prai 30-35 fut kuk taba agi bu bisa kuak jak taba bukung kurjak ngi kuak wi thabi kata tab kha lu kurjak bo chata ya ba azar ro borok tong bahing kumu abo khato borok tong khato kethang no malai gela khamo hair khuni mansuk lai asang o jemang kharaksa sini ayang pala bang abha bufang kalai thima hai thik oma hairong goti kamo hair mansuk ta thika bu jati apa ko yate hapung rok ha ke lam gana ni je bufang ko thirok no tanan bagi aba hairok hasti hapang ha ke ba सरकार no buba ko mungle nor ni sang tong nai ngabo tabuk sanai sini gana gini hapung o bufang tongmarok te kethai tongmarong no bisa nor di sini jara oroni muribi tongnai ba sini jara neta leader him tongnai sembong sanai cha nol kacung mana apa